Helo, noswaith dda a chroeso I Haclediad rhi 40. Yndan, da ni nôl yn eich clustiau chi mewn cwta mis ar ôl yr un diwetha fynd allan. Da ni fel piaw syth nhw allan rwan ar ôl peidio neud un am the whole o cychwyn y blwyddyn. Diolch yn fawr I chi am lawrlwyth o Sioned sydd fan hyn hefo Bryn. Helo. A Iestyn. Oh yeah. Dwi wedi bod yn gwrando ar lot o podlediadau yn ddiweddar a mae pob un yn cychwyn fel this episode is brought to you by squarespace.com neu whatever. So ar hyn o bryd da ni'n mynd I fynd rownd this episode is brought to you by the Kite Brewery Company yn Nghaerdydd. Be sy'n digwydd yn Llundain? Fullers of London. But hefyd Camden Pale Ale by the Camden Town Brewery and the Meantime London Pale Ale by the Meantime Brewery. Ag yng Nghaernarfon? Yng Nghaernarfon, da ni'n dod o Hafod Brewing Company Mold. Big Red, spelt yn rai, IPA, 5.5. Dwi mor falch bod da ni'n gyd yn yfed diodydd lled leol. Wel, actually, da chi'ch da'n yfed diodydd lleol tu hwnt. Mae'n fi'n dod o Rill, fi'n credu. Na! Bonus! Mae'n dod o Llantrisant. Yes! Haha! Am unwaith. So Ti'n llaw. Yn anffodus, dydyn cherry liqueurs I ar ôl y Pasg ddim yn dod o Gymru. Mae nhw'n dod o Lidl. Beth bynnag, nid podlediad siocs alcoholaidd mae honno. Da chi yma I wrando ar diwedda... Nes di camarwain fi, Sioned. Nes di oedd hwn... Da ni wedi gwneud bron I hanner cant yn nhw. A mae Bryn fel, ni'n meddwl bod ni'n eitha ysgafn ar yr siocs alcoholic. Heddiw, heno ma, da ni'n recordio ar Ebrill y cynta, felly dwi wedi bod yn peidio darllen y gwefannau tech achos o'n I just yn eitha siŵr bys ni just yn cael anal a bys o'r stories yn gwneud. Oedd Gary Slaymaker ar Twitter newydd ddeud bore yma bod o di bod yn gwylio Captain America Civil War. So nes I teimlo'n really eitha siomedig a gyrru gif iddo fo Captain America yn cael ei kick in the feels a dweud dwi'n really siomedig bod fi ddim wedi cael dod ac atho, wyt ti wedi gweld beth yw'r dyddiad? A wedyn goffes I ddeud fucking dweeb. Ti'n meddwl, na pan fi'n cysau Ebrill y cynta achos dwi'n really grediniol. Dwi'n hollol Mae na ddipyn o product announcements di bod yn y gorffilm. Oh my gosh, dwi'n coelio fod dwi'n dweud o hwnna allan a wedyn dwi'n sylwi na. So dwi'n un peth dwi'n mynd ar y gwefanna trwy y diwrnod yma. Oes am pwynt I mwyn anges. Da ni'n sgwennu ar y diwrnod lle dwi really ddim yn siŵr os ydy'r cyhoeddiad bod Google wedi goffa tynnu I joc Ebrill y cynta nhw off yn joc Ebrill y cynta yn I hunan. Guys, ydw i'n iawn? Beth sydd wedi digwydd fanna? So, yn ôl beth dwi'n ddallt o beth o sydd wedi fyny, da nhw roed feature newydd yn... So mae gen nhw feature one lle mynd Google ysgrifennu atab i'ch e-bost yn barod, so chi'n just clicio, so ydych cael yn dweud, e-bost dweud, we'd like you to come along for an interview, dyda. A dyn ti gallu push o bwtwm sy'n dweud, yes, I'd love to, I'll be there, fath o beth. Mwyn wedi sgwennu'n barod, so fel ti'n mynd on the move, rhaid ti just hitio'r atab sydd wedi cael ei sgwennu'n barod iddo ti. So maen nhw'n dod rhoi feature newydd I fewn heddiw ma o'r enw mic drop. So basically gyrru gif o'r yn gwllwn dim just rhywun Bryn, minion yn gwllwn microphone ag wedyn mae'r e-bost cael blocio byth. Lle ti'n gadael y conversation Ia. So ar ôl yr adroddiadau o pobl wedi roed yr camgymeriad wedi anffon. Ag oedd nhw wedi colli interviews am swyddi o nôl so ond un o'r rhai gweitha weles I oedd y cwmni ymgymerwyr wedi bod yn ymateb a heb wybod bod nhw'n gyrru gif mic drop ac yn deud mae'n ddrwg iawn gen I glwyd am eich colled chi bys ni'n hoffi I chi gysylltu fo ni a sallwn ni helpu chi drefnu'r angladd mic drop a ti just fel
A dyna beth o'n i'n gwybod, o'n i'n mynd, ydy hwnna'n joc am joc? Ydw i wedi misio rhywbeth fan hyn? Neu, oh my god, ydy hwnna'n effernol? Guys. Yeah, I mean, fi'n mynd i ddau rei gwirion, fi'n gysi eitha hanner eiliad bora ma lle oedd yn sôn ar Radio 3 yn ystod bod oedd nhw'n cael Olivia Colman fel y Bond nesa. A nes i sort of fel, Google Olivia Colman. Nah. I just cared that. Yeah, okay, dwi'n gwybod e. Yn y byd go iawn ddo, bysau cael Olivia Colman fel y Bond nesa yn amazing. Neu just fel Olivia Colman yn unrhyw beth yn bersonol. Beth bynnag, dwi heb hyd yn oed rhedeg lawr be dyn ni'n mynd i fod yn siarad amdano yn y rhifin yma. Dyn ni wedi mynd off ar tangentiau a sangiadau yn barod. Dyn ni'n mynd i fod... Dyna i be mae'r cynulleidfa'n disgwyl i ni wneud. Let's be honest. Too true. We're playing to the crowd, Sioned. We're playing to the crowd. Dyn ni'n mynd i geisio siarad am yn y rhifin yma. Apple, dyna sioc, mae Apple yn feigen, mae yna iPhone newydd yn tantaleisio o'n blaen yn llygyd ni, a mae'r CIA a'r FBI yn mynd i fod yn trio torri mewn eich ffôns chi, beth y ff, neu what y ff. Hefyd, mae S4C yn chwilio am arloeswr digidol newydd, mae Nintendo wedi rhyddhau i app cynta sydd wedi cael 2 miliwn o lawrlwythiadau yn y gorllewin yn barod, a tua biliwn yn Japan, mae'n siŵr. Mae Tesla wedi dod â car sy'n edrych yn wych ac yn gweithio'n gyflym allan. Mae Microsoft wedi bod yn sefyll ar lwyfan ddim yn dawnsio ac yn edrych yn really ofnus yn trio deithio ni sut maen nhw'n gweld y dyfodol yn gynhadledd build. Felly, hynna i gyd a mwy fel petai yn yr awr nesa. Mae'n dibynnu faint mae'r hir mae'r boteli mae'n mynd ymlaen i ddeud y gwir ddech chi. Nawn ni neidio fewn i'r cornel afal. Yes, dwi'n gweld bod ti wedi bod yn llenwi y dogfen fan hyn o bethau siarad amdan hefo cyhoeddiadau Apple. Bryn na. Go iawn, ia? Go iawn, Bryn na. A deud y gwir, mae Bryn yn fanna efo be gen ti? Mac Mini newydd. Mac Mini bach sgleiniog fanna. Dwi'n teimlo'n eitha siomedig na dim ond yr... Wel, deud y gwir, iMac ydi o, ond mae'n dechrau mynd bach yn hyn yma. Anyway! Wel, paid y poeni, chos dydi Apple wedi rhyddhau iMac newydd mewn oesodd anyway, so iMac di ydy'r un mwy diweddar. Hot damn! So be sgan ni edrych mlaen i? Wel, mi o'na joc yn mynd lle oedd dweud, oedd Phil Schiller di codi ar y llwyfan yn dweud bod pobl oedd yn iwsio technoleg oedd 5 blwyddyn oed yn bach yn sad. A wedyn oedd rwy'n pwyntio allan, ti yn dall bod dydy'r iMac sy'n cael diweddaru mewn 5 blynedd, da chi'n dall hynna. Just checking. Wel, fel dwi'n dweud, so o'r announcement dwytha, dwi'n meddwl mwy o dod allan oedd yr iPhone SE ac yr iPad Pro Mini. Come on, Iestyn, neidio fewn. Yr iPad seis cyffredinol, ond yn Pro version lle ti'n gallu defnyddio i pensal stroke stylus efo fod e. Ac mae'n ddryslyd oherwydd fod rei pethau ar yr iPad seis normal Pro efo pethau gwell na yr un Pro 12 modfedd sydd mond faint oed? 3 mis? Dwi'n beth o ac so, mae'n odd fod y ddau beth ddim efo'r un pethau, so mae'r sgrin ar yr un llai lot gwell na'r un mawr. Mae'n jyst yn odd fod ffasiwn beth a mae hwn ydy'r Pro line a mond cwpl o fisoedd sy'n ar rhwng nhw, so mae'n ddryslyd. Oes na rhyw cyhoeddiadau di dod o pam bod nhw wedi gwneud hyn, neu na, of course, bod na ddatblygiadau? Mae Apple jyst yn rhoi nhw i ti byddwch yn ddiolchgar? Eich fod fod yn anoddach yn neud y sgrin mawr mor dda ar un bach, ac fod lot fwy costus, so dyna pam nhw wedi cadw fo allan.
Ond, tywod i fi, os oes ni eisiau mynd allan a prynu yn rhan yr un maint normal 9.7 fes ni eisiau yn hytrach na'r un mawr. Just oherwydd fod y sgrin yma. Cos mae'r stylus ma wedi dod yn real, achos ti'n cofio edrych nôl ar blymyn styluses oedd yn dod efo like ffôns a stwff, mae'n god 10 mlynedd yn ôl. Fi'n cofio cael cwpl o rhain. Jobs, dweud bod styluses yw beth bod pobl eisiau defnyddio ar gyfer i technoleg nhw. Wel, cos oedd Microsoft yn neud lot yn eu cynhadledd nhw, so oedd gen nhw adran gyfan ynglyn â, dyma beth da ni eisiau neud y stylus ma. Y pethau da chi'n defnyddio beiro a papur i wneud, da ni eisiau bod chi'n gallu neud nhw i gyd ar Microsoft. So mae yna lot o gwthio fel, sbirwch yr technoleg styluses ma, ond ydy o really mynd i fod yn rhywbeth tu allan i'r niche dylunwyr hipstery? Wel, dylunwyr fydd o, achos nhw sy'n rili iwsio stwff ar Wacoms a balli. Iestyn, fel ein dylunydd dof ni. Ie. Sut wyt ti'n gweld hyn? Wel, dwi'n defnyddio Wacom yr un mwyaf pro heb y sgrin yn rhan, bod ti'n gallu cael rei sydd fatha monitor mawr sy'n hwcio fyny i dy computer, a mae heini 2,000 o bunna. A dyna lle mae Wacom yn mynd i golli allan oherwydd fod yr un sgynna fi, mae un sgynna fi rhyw 500 pint, ag just fatha darn o blastig dio a stylus yn neud hwnna so ti'n edrych ar y sgrin tra ti'n sgwennu ar y bwr. Ac dwi wedi gweithio, pam ges i nhw a gweithio fo, ond gret, ond mwyaf ti'n defnyddio, mwyaf ti'n gweithio fo nhw, am fod dydy o'n, os ti'n pigo papur i fyny, a pensal, beiro, dydy o'n byd tebyg, ond dyna be mae pawb sydd, dwi wedi cael go ar yr un newydd Apple, ac mae o gymaint gwell na'r Wacom. Mae o'n nuts, does am cymhariaeth rhwng Wacom a hwn. Hyd yn oed dwi wedi cael go ar yr un Wacom sy'n 2,000 o bunna, ac mae hwnnw'n warthus i gymaru ar iPad Pro a'i pensal nhw. So, mae gen nhw lot o waith i wneud os maen nhw'n mynd i gadw dylunwyr. So, be mae Apple di wneud ydy, yr interface rhwng y pensel maen nhw wedi creu a'r screens gen nhw. Oes na unrhyw beth mwy na hwnna maen nhw wedi wneud? Neu just yr accuracy na maen nhw wedi hoelio lawr? Dwi'n meddwl fod mae lot i wneud efo'r accuracy am fod mae'r meddalwedd i gyd sy'n gallu defnyddio fatha Paper di'r un o'r apps, ag mae gen ti Procreate di'r un arall mae pawb yn wrth i bodd efo sydd yn fwy fatha peintio. Mae faint o hawdd ydi o i greu rhywbeth efo heina sydd yn edrych fwy fatha pensal neu paent neu be bynnag, yn hytrach na y hoops ti'n gor'o' jympio trw efo Wacom i gael yr un effaith yn Photoshop neu be bynnag. A erbyn hynna ti di gwario 4,000 o bunna ar prynu Mac neu PC ag y Wacom ma ar meddalwedd i gyd, pam ti'n gael am 600 pint mewn iPad, so... hefyd, mae gen ti iPad. Ie. Hwna di dy computer di, ti'n mwyn gorfod cael rhywbeth yn ista o dan y desk. Cos Bryn, wyt ti ddim yn y byd dylunio gymaint a hynna. Wyt ti'n gweld, o ddydd i ddydd yn dy waith di, bys rhywbeth fel hyn yn dod yn handi, neu rhywbeth ar gyfer gwaith, creu pan ti adre, neu chwarae games, neu rhywbeth bys ti'n eisiau? Di gwaith i'n rili'n rhywbeth sort of pethau credigol dwi'n neud ydi sgrennu adroddiadau, so dydi cael yr pensel ar yr iPad dim rili'n mynd i neud o'r wahaniaeth i fi. Wyt ti'n defnyddio papur a beiro neu? O ie, na'n sicr, ie, a dyn mae pethau fel o bod o'n actually gweithio, bod o'n gweithio mewn ffordd sydd yn so dwi wedi trio'r stwff styluses a balli, a dyn nhw ddim, mae nhw bron yna, dyn nhw'n cwait gallu cadw fyny, achos dwi'n sgrolio allan oedd y nytar, so mae cael rhywbeth sy'n cadw fyny o beth dwi'n trio wneud yn beth da, a mae'r technolog yn mynd i cael y well, ond ar y funud dwi'n meddwl, pobl dylunwyr fydd efo'r diddordeb wneud o, achos mae pob dwi wedi siarad efo sydd efo diddordeb, dylunwyr ydyn nhw. So,
A mae rhywbeth, mae rhywbeth fatha, so fel Iestyn yn dweud, ti'n neud y wacom, mae gyn ti ar dy desg, mae'n sound i cyfrifiadur, a ti fan hwnna'n efo. Wwan, fydda ti fynd at y gyfrifiadur efo ti, ac actually neud o on the go. So ti eista mewn caffi, ti mynd i weld y clients, ti gallu penslo'r whole thing allan yna efo nhw. So mae o'n roed at y... A i rhywun adeg hefyd, mae o'n hefyd yn rhoi cic fan ydi i'r wacom, chos mae wacom wedi bod yn eista ar yr un technoleg ys blynyddoedd. Dwi'n wedi rili neud fawr o wahaniaeth yn sort of minor refinements dros y blynyddoedd. Mae hwn yn taro fi lot fel yr Garmin TomTom versus Google Maps thing, lle mae nhw jyst yn dod ar y kick and tîn. Ia, a mae'n rhoi cic i'r farchnad, a mae'r technoleg yn symud yn ei flaen. So, ia, so, na. Mae o'n, fel mae Iestyn, mae'n oed bod wedi dod o maint llai allan sydd i'n llawer ar ôl i nhw lawnsio'r fersiwn gynta. Ond... Ie, do'n i'n disgwyl nhw'n neud hynna tan o leia diwedd y flwyddyn neu dechrau flwyddyn nesa, am fod just gyn dolyg nes i brynu iPad Air 2 yn sort of clywed y rumours am yr iPad mawr ma efo pensal, ac so ni'n meddwl, na i just disgwyl, na i gael hwn rwan, a wedyn mewn rhyw flwyddyn a hanner, fydra i cael yr un llai efo, am fod o'n i'n eisiau cario'n mawr o gwmpas efo fi. Ond rwan mae allan, mae'n bod i, Iesu Grist. Am fod dwi'n defnyddio, mae'r cwmni 53 sy'n neud yr app Paper, mae gyda nhw stylus Bluetooth o'r enw Pensal hefyd, so mae'n mynd o ddryslyd, ond gyda fi hwnnw sy'n gweithio'n dda efo fo, so dydy o, pam ti'n defnyddio hwnnw, mae'n gwybod paidio cymryd sylw o'r law sydd yn eista ar yr iPad, so diolch yn ei marcia hwnnw, ond dydy o, tywed, eto, oherwydd na soft tip stylus, diolch yn teimlo'n iawn, tywed? A hefyd, mae gen ti'r stwff diddorol wan chys o'r stwff 3D Touch. Mae'r hawddach i'r meddalwedd gweithio allan y gwahaniaeth rhwng pensal ac rhwng dy law di. So mae'n gweld da ni'n gweld rhywbeth fatha manwl yn digwydd o fama, reit hwnna di'r pensal. Da ni'n gweld rhywbeth fatha really sort of tew a ochr llaw, reit, do'n ni anwybyddu hwnna. So, Da chi di gweld y fideos efo lle pan nath nhw'n mynd ar iPad i fewn i Pixar a Disney i'r artistiaid chwarae gwmpas efo am tro gynta? Na. Mae werth i weld am fod maen nhw just yn pico fe fyny'n syth, ac mae tywod yn gallu creu y cartoons ma yn syth bin. Tywod, mae'n gret. Ie, mae'n neud i fi ddim yn eitha eog, cys y cyfan bys ni'n neud ydi chwarae Not Grosses yna. Mae'n siŵr. Be sgen yn iPhone SE i gynnig i ni te? So, i bawb sydd hwnna di ffôn newydd fi. So, ie, be di'r deal? Mae union, o'r tu allan, mae union un peth a iPhone 5S neu iPhone 5. So, dim y mwyaf bosibl. Na. Cos y 6 di hwnna, ia? Ie. Y 6S. Ie, sorry, 6S. So, mae o'n sgrin 4 modfedd ac yn ffitio'n perffaith yn mhocad ac yn ffitio perffaith yn my llaw, ac wedyn, ond maen nhw wedi cymryd bob dim sydd tu fewn bron iawn i'r iPhone 6S a di stwffio fo i fewn i'r cas yma, so mae o fatha retrofitting mewn ffordd, os fyddi di feddwl fod 2 flynedd yn ôl yn retro, ond mae yn y byd tech mewn ffordd ydi, ac tywed, dyna'r rheswm. So, camera anhygoel ma, y prosesu anhygoel ma. Yndi. So, mae'n andros o gyflym. So, dyna sgyn ti? Na ci. Be sgyn ti fyna? Nexus 6P. Widawiw. Sgrin mawr. So mae'n dim yn ôl, mae'n wedi dweud, pobl, dwi'n quite a licio'r phablets 5.7 inches ma, o'n i'n oi 4, oedd 4 yn good. Oedd yr hen Steve, he was on to something with the 4 inch. Ys nad yw'n ffitio yn dy boced di, cos dwi'n eitha, mae'n greit, dwi wedi cael dyfais newydd yn gwaith, dwi wedi cael
iPad newydd ar gyfer wneud stwff cyfryngau cymdeithasol, sy'n gret. Ond am problem ydy, dwi'n goffod rhedeg rownd studios a pethau, gen bachu lluniau a pethau. So dwi'n dal y tablet yma, dwi'n fel, lla'n rhoi hwn yn ymhoced i rhedeg fyny stair? Lla'n whipio hwn allan pan mae'n barod? So dwi'n really goffod dod i arfer hefo, just cario fo dan ynghesau. Dwi angen sgrip. Ti'n gwybod fel oedd ti'n cael a nightmare? Ti'n gwybod y game show na pan mae ti'n... It's my knapsack. Dwi angen knapsack fel y nightmare mwyn gallu just like, fel satchel bach a rhedeg yn gwaith yn mynd sgysodwch fi, dwi angen Snapchatio ti angen combat pants mawr a just sticio fo'n hwnnw. O gen I pair amazing o dance pants nôl tua 15 mlynedd yn ôl, oedden nhw'n gret, o gen nhw pocedi enfawr, oedden nhw'n mawr ac yn bagu pocedi enfawr, ond hefyd tassels yn dod off y pocedi. Neu, siwr os eich mae'n ffasiwn beth a rhyw fath o hoodie efo pocad mawr yn ffrynt so ti'n drech da Teletubby. So mi o na grandad shirts na rhywbeth oedd nhw. Basically, crysa oedd di design i chdi gallu rhoi bob math o stwff tech hello. Bocad mawr ar dy chest i roi dy ffôn yn efo pocedi rhoi cables a bob math o beth nhw. Neu dwi just angen achos mae dungarees yn mega fast dod yma so dwi just angen dwi'n gwisgo nhw tro'r amser ma nhw'n totes on Bryn in so ni ddim hyd yn oed yn jocian cos wyt ti'n Mr Style dyddi yma on point so bys y ti mewn dungarees dwi'n eitha siwr mae dungarees yn tollol acceptable ar merched dwi rioed wedi gweld boi yn gwisgo ffordd round for in until now until now mae'n barista mewn hipster coffee shop yay fel I just pocket bach lawr y ffrind so sorry guys dwi'n cytuno'n llwyr bod small is beautiful dwi dal yn deud so mae'n iPhone SE ma yn gobeithio wedyn ydyn nhw os na ti'n gweld nhw'n ffeisio allan y rhai mwy neu bod nhw just yn mynd na ma nhw dwi'n meddwl fod y rei mwy yn mynd i fod dal y rei sy'n gwerthu mwyaf ond fydd heina'n cael ei ddiweddaru bob blwyddyn a fydd yr un maint llai yn cael ei ddiweddaru bob 2 flynedd eich bob yn ail so na i neidio'n gyflym yn lle bod ni just yn neud podlediad am Apple os gennych chi'ch dau unrhyw beth i weiddi allan amdan torri mewn i iPhones y CIA, FBI pwy sydd efo hawl am y gwybodaeth dwi'n gwybod mae hwnna jyst llwch chi just deud hanner munud am hawliau technoleg sa'n mynd o'n nhw ar y podlediad yma gwybod i'n byd am y fath beth Sioned pam sa'n ni fod i ddod am siarad am rhywbeth ola jump in Bryn jump in so cefndir i hwn ydi ddaru yr FBI cael gafel ar ffôn Saudi syth i bobl San Bernardino yn California fo ei raig oedd gen nhw'r iPhone a rhywsyd neu gilydd ddaren nhw camdrin y ffôn a achosi i'r ffôn peidio wneud i backups i'r iCloud so oedd nhw wedi mynd at Apple wedi dweud gawn ni yr iCloud backups os gwelwch yn dda ddaru Apple troi rownd yn dweud dyma fo ond maen nhw 6 wsos oed oedd dweud oce da ni angen cael ar i iPhone fo so mae Apple troi rownd yn dweud beth ni'n gwneud hynna mae wedi cael ei encryptio sgyn ni ddim mynediad i'r dyfais a mae wedi rhoi passcode arno fo ac os ti yn rhoi y passcode i fewn yn anghywir 10 gwaith mae'r ffôn yn chwalu hyn so mae'r FBI yn troi rownd yn dweud i Apple da ni isio iddo chi ysgrifennu ffyrmware newydd i'r ffôn ma da ni'n gallu chwytho ar y ffôn sydd fel gwni drio y passcode cyn gymaint weithiau da ni isio ta da ni'n cael mewn i'r dyfais a mae Apple trwy'n rownd o dweud no da ni ddim yn mynd i wneud yna mae'r FBI mynd yr Apple i'r llys a dweud mae haid i chi so yn diwedd ddaru Apple a FBI cael ymlaen am rhywfaint a ddaru'r FBI trownd a dweud actually da ni ddim eisiau chi wneud o wan chos da ni wedi ffindio ffordd i mewn i'r dyfais
O, dyn ni wedi gwneud o warn yn ffain. Yn bach mwy scary. Chos maen nhw hefyd i trafod heddiw a di dweud bod nhw'n mynd i helpu pobl eraill, a Kansas dyn nhw lawr South yn America, i cael mewn i iPhone sgen yn nhw sy'n mewn achos o llyfryddiaeth. So, dyn nhw'n... Dydy iPhones ddim yn gydd rhagor, wel. Wel, diolch yn glir sut mae'r FBI wedi cael mewn i'r dyfais, so mae'n bach yn mystery. Ond mae lot o bobl yn meddwl na mae bullshit oedd o'i ddechrau'r ni, fod oedden nhw bob tro'n gallu cael mynydiad iddo fo, ond oedden nhw eisiau mynd â Apple i'r cwrt fel fod nhw'n gallu cael access i bob un heb hassle mewn i'r dyfodol. A wedyn, oherwydd fod ffordd y cyhoedd yn gweld yr peth cwrt yn mynd mewn ffafriaeth tuag at Apple yn diwedd. Oedd pobl yn meddwl FBI jyst i canslau da ni'n mynd i golli hwn yn cwrt, so well ni jyst tynnu allan. So sorry, ti'n agor botol cwrw arall. Skill. Yr cwestiwn mwy na byd ydy hyn, ydy hawliau yr llywodraeth a'r lluoedd diogelwch i cael mewn i dyfeisiadau yn erbyn mae cwmnïau sy'n gwerthu'r dyfeisiadau yma yn gallu neud i trio amddiffyn yn hawliau ni fel pobl rhag y llywodraeth am haru ar y bywydau ni. So, peth ydy, mae'r Apple yn gwmni sy'n gwerthu dyfais i person. So, dwi'n prynu dyfais, a dyfais fi ydi o, sgyn Apple ddim unrhyw fath o gallu i wneud dwi'n methu nadu fi wneud i rili byd efo'r dyfais. So, mynd yn rhaid dyfais i fi sy'n berchen yna fo, allai rili wneud be bynnag dwi eisiau fo. Dwi'n rili eisiau cyfewn i'r sort of y syniad yma bod nhw'n gallu cael fewn y dyfais a cael gafel ar data fi, chos be dwi'n mynd i newid dwi'n mynd i dweud, well, actually dwi'n misio dyfais mae ddim mwy, so dwi ddim yn prynu hyn byd Apple eto. Ac mae'n symud so be oedd yr FBI yn dweud ydy, os mae'n achos llys yn dweud bod a da gen ni o'r gorchymyn gen y llys yn dweud bod rhaid i ni cael ymynediad i'r dyfais ma, mae'n rhaid i ni cael ymynediad i'r dyfais ma. A mae Apple sy'n dweud, wel, dim ni sy'n berchen y dyfais a dim data ni ydi o. Fedra ni ddim roed mynediad iddo chi i'r dyfais ma, chys ni sy'n berchen y dyfais a ni sy'n redag y dyfais na. Oedd nhw wedi ymateb i'r gorchymyn i roed ymynediad i'r data iCloud, chys mae gen nhw y data na, mae'n ar ei gweinyddio nhw. So, mae'n rhaid bod ti'n cytuno i rhywbeth unwaith wyt ti'n darllen telereg y modau iCloud backups. So ti wedi cytuno i, mi allith rwy'n arall gweld hwn. Yn union. So, ydym hefyd yn meddwl, mae nhw'n dweud, wel, da ni angen edrych ar y data yma a gael bod o'n gweithio fo tyrfysgwyr eraill a hedyn ni gallu amddiffyn pobl fath o beth. Dwi'n well, oce, ond fedri Apple ddim rhoi ymrediad na, diolch yn bosib iddyn nhw'n neud hynna. Ydy mae'n bosib iddyn nhw ysgrifennu meddalwedd newydd, ond mae'r risg wedyn yn dod bod rhywun yn mynd i cael gafel ar yr ghost key ma'r skeleton key ma, ac wedyn gallu cael mewn i iPhones bobl eraill. So unwaith ti'n creio, mae fel... lle ddod y quote Jeff Goldblum allan ta? Yeah. Once per episode. Drink. Nathyn nhw dreulio gymaint o amser yn gweld os ydyn nhw'n gallu neud o. Dwi'n ddim stopio feddwl os ydyn nhw dylsyn nhw. Carry on. Two fingers, everyone. 2 fingers. So, so oedd y syniad o'r blaen i trio roed y master key ma i dwyl o'r llywodraeth, oedd y sôn nôl yn y 90au, beth oedd yn galw'r clipper chip. So y syniad oedd, fysa'r encryption yn gweithio i bawb,
Ond os ar llywodraeth efo'r master key mae'n gallu cael fiewn os oedd nhw efo caniatad i wneud. Y peth ydy, ddaru pobl ffeindio allan, mae'r ffyrdd o gwmpas, ffeindio ffordd o gwmpas hwnna, go hwnna fod o foolproof. Ond dydy o ddim, chos peth i, mynd mae'r technolog allan na, mae'n rhywun clyfrach yn edrych ar nhw'n dweud, gen ffigur ffordd rownd hwnna. So, yr unig peth sy'n mynd i ddigwydd wedyn ydy, so, mae'r pobl, mae'r llywodraeth gellu mwyn i iPhones, mae'n mynd i symud ymlaen i'r pen nesa. Mae hwnna'n mynd i cael ei compromise, mae'n mynd i symud ymlaen i'r pen nesa. Fedrach ti ddim gofyn amdan master key i un peth, a disgwyl bod hwnna'n mynd i gweithio am beth. Ac, mynd mae'r master key yn bodoli, mae'n rhywun drwg yn mynd i ffidio fe hefyd. Sef yr whole... Ti'n just yn mynd fewn i fel superhero ethics yn dwi ti, really? O ran... Ti'n ma... Ond mae hwn ar gyfrach i edrych ar ôl chi, mae hwn yn gret, so da ni'n gallu edrych ar ôl chi. Am ddiffyn chi, rhag terroristiaid mae hwn, a wedyn wyt ti just mynd fewn i'r ethics o fel... Mae drws i un o drws i bawb. Ydy'r peth i ddweud. Mae rhywun o'r heddlu... Mi dyn ni gweld efo'r achosion o cais rôl y sôn bod gwirionedd sifil wedi cael talu i roi manylion i'r papur newydd o bachu. So, mae'na bres a mae'na werth i'r data, so mae'na bres i wneud trwy trio cael mynediad data fo. So, mae'na rhywun sydd gweithio'r heddlu yn cael rhywun yn nocio ar ei drws ac yn dweud, rhoi miliwn o bunnau ddech chi os wneud i roi yr allwedd mae iddo fi. Mae'n mynd i ddigwydd yn dydio. Gret. Neu, gwaith a hynny, mae nhw'n mynd i cipio teulu rhywun. A dweud, ie. A dweud, dwi'n mynd i roi bwlat yn penna hein, sa ti'n rhaid y goriad i fi. Mae hwn yn very Chris Nolan-esque. A mae'n munud mae'r... A peth ydi... Unrhyw wyt ti'n creio, mae'r genie allan o botol wedyn, di? A hefyd, os bod yn cael ei ddwyn, mae newid am rhywbeth arall yn mynd i fod yn anodd dros ben. Chos ti so... Da di gweld faint anodd ydi push allan update i'r meddalwedd i bob un device. Ti roed yr golden key allan i rywun, bydd yn anodd dros ben wedyn i trio push allan update i cael gwared o'r golden key yna a newid am golden key arall. O fewn yr amser. O'n i licio yn un quote dweud gyrwyd yn dweud bod nhw wedi clywed pobl yn dweud we put a man on the moon, we should be able to crack this technology problem. Oedd y boi dweud this problem's not really like that. It's akin to saying we put a man on the moon, so surely we should be able to put a man on the surface of the sun. Fath o beth. Dwi'n really gweithio. So, peth i mae angen cael y balance na, peth i mae Apple really yn neud be fi ddysgu yn neud, sef... Mae nhw'n neud beth lle nhw'n neud yn gyfreithlon, achos na'r FBI sy'n gofyn i ti, ti'n cael ei dweud, da ni di arwydd o lot o stuff arall yn deud bod ni ddim yn cael neud, bod ni ddim yn cael y mynediad i data bobl yma. A peth ydy, so... unrhyw radd fatha dweud i pobl sy'n neud fatha IKEA, dwi'n rhaid i nhw cael master key i bob un cwpwr o'n nhw'n gwerthu. Diolch i Apple i roi mynediad i'r data i'r person sydd yn perchenog y dyfais i roi mynediad. Mae gofyn i Apple neud o, mae'n mynd i roi diogelwch pawb a tresg versus just trio cam mewn yn yr un achos yma. A dyna pam dyle pawb fod yn iwsio Nokia brick phones? Tra maen nhw dal yn neud nhw. Book codes all the way. Be di book codes, be? Okay, so book code ydi, ti gyda neges rhwng dau berson. Mae ddau chi fo yr union copio'r llyfr. A mae haid i fod yn union yr un copi, wedi ti roi fatha tudalen 3 gair 2, tudalen 3, 2, 6, 9 fath o beth. A mae haid i ti cael yr un copio'r llyfr, neu'n eitha gweithio. Mae hwnna'n brilliant. Mae'n un o'r ei hynnes o gwmpas yna, a mae dal yn gweithio heddiw. Chos y peth ydy... Wel, di ffyrdd.
A peth ydi, ti'n mynd dynyddio... So ni eisiau gyrru neges i ti, so ni dynyddio un llyfr, so eisiau gyrru neges i Iestyn, so ni dynyddio llyfr gwahanol, a sa rhaid chi eisiau llyfr trydydd llyfr. Fysa, a dyn, peth ydi, ti'n dynyddio rhywbeth a dydyn Harry Potter, sa'n efo mynd i ddweud, just copio Harry Potter, di o, fath o beth. A dyn nhw'n mynd i sylwi beth di'r... Ie. Bys rhaid ni wneud book code efo ble mae smart yn tini, dyna dyd lefel. Bys gen ti eitha kind of limited remit o faint o bethau ni'n gallu siarad amdan. Mostly, ble mae smart. Neges gyn Agent Mills. Ble mae smart. Oh my god, it's finally happened. Nw'n ni symud ymlaen yn gyflym. Mae gen ni 2 beth gwahanol gallwn ni siarad amdan. Allwn ni fynd lawr yr super kawaii Japanese route, neu gallwn ni fynd lawr yr trafod dyfodol ein cenedl route. Lle ydych chi eisiau mynd? Ar 2... Wel, dwi'n meddwl bod Nintendo yn bwysicach na Ysbryd Rec, de. Gret. So, Nintendo. Ond... Ar y funud dwi'n cael mwy o hwyl allan o fy Wii U na dwi allan o Ysbryd Rec, so beth sy'n neud? Employers be damned. Employers be damned. Twistio'r gellach. So, yes, a da ni wedi cael Bryn fewn i hwn. Mae Nintendo wedi agor y llifddorau. Maen nhw wedi mynd fewn i fyd apps. Maen nhw wedi rhyddhau app heddiw, neu ddoe dwi'n credu falle, yn y gorllewin, sef Midomo, rhwydwaith cymdeithasol ffrindiau mawr. Wedi sylio ar cymeriadau mis wyt ti'n creu ar dy Wii U, neu unrhyw ddyfais. Ti'n gallu defnyddio nhw ar dy 3DS a pob beth fel yna. Mae hwn wedi rhyddhau yn Japan pythefnos yn ôl, a yn amlwg wedi mynd yn bonkers. Mae'n credu bod nhw oedden nhw wedi cael rhywbeth fel 1,000,000 o lawrwythiadau yn y diwrnod cynta. Dyn ni wedi bod yn cael bach o chwarae efo hwn. Dwi'n bersonol wedi cychwyn chwarae efo achos mae fy mrawd i'n obsessed hefo Nintendo. Cyn i meddwl, beth i hwn? Lot o hwyl i gael. Mae o'n math o rhwydwaith cymdeithasol i fi. Achos dwi'n cofio, mae Osian y mrawd wedi bod yn iwsio lot ar Street Pass. Dwi'n gwybod ti wedi bod yn iwsio hwnna. Iestyn neu Bryn tym bach. So Street Pass ydi, ti'n defnyddio dy mi ar dy 3DS. So pan ti allan yn cerdded rownd, mae'r 3DS yn sort of cyfnodi lle ti di mynd, a pan ti'n dod nôl, ti'n gallu gweld fel, so pan mae ti allan heddiw, nes ti pasio, dyma'r bobl eraill nes ti pasio hefo 3DS, a ti'n cael fel rhyw pryd bach Japanese, fel baneri bach, a mae pawb yn mynd, hero! Ie, ma'n nhw fatha rhyw local, fatha rhyw hyperlocal network o bobl sy'n chwarae gema falle, so ti'n gallu tredio cardiau a chwarae gema yn erbyn gilydd a yna beth. So, o'n i'n rili licio'r syniad yna bod fi ddim yn chwarae. So, oedd hwn yn ffordd ddiddorol i fi sydd ddim yn cael amser i chwarae stuff Nintendo, heblaw amdan falle chwarae bwa syth hefo llew ar yr Wii Sports Resort o 10 mlynedd yn ôl. Yes, dwi ti wedi cael go na fo. Ti bach mwy o gamer Nintendo nag ydyn ni yn tu ni. Beth ti'n meddwl ono fo? Wel, dyma fo stori. Dwi'n blentyn Nintendo. Dwi'n blentyn Nintendo a nes i gael NES i dolyg, dwi'n cofio pa flwyddyn oedd hi, ond a di tyfu fyny efo bob Nintendo nes i skipio'r GameCube. Dwi'n gwybod pam. Nes i ennill PlayStation 2 ar heno yn blwyddyn 2000 neu rhywbeth fel la. So nes i skipio'r GameCube oherwydd o'n i wedi ennill y PS2 yma. Ond mae Nintendo yn wych yn ei games. Mae'r holl game Super Mario, sa'n mi'n drwg. Dim mi'n drwg. Mae'n just lot o hwyl. Pan ti mewn byd o fel Batman vs Superman, lle mae pob peth yn dywyll ac yn awful. Ti'n mynd fewn i Nintendo game, mae pob peth fel, wow! Am fod ar y funud yn tu ni big seller ydi Splatoon, sef paintball game, ond fatha shoot 'em up, first person shooter, ond paintballing. Mae o'n anhygol y game, de. Ond, lle mae Nintendo yn disgyn lawr ydi rhywun peth Apple mewn ffordd, ydi social networking ag
Mae'r ffordd nhw, mae'r holl system gyda nhw o cofrestru i gael Nintendo ID a y cyfrif Nintendo yn warth, mae mor gymleth, ac wedyn mae gen ti'r user interface ar y Wii U sydd wedi cael rownd pethau ar settings yn rubbish, ac sut ti'n swapto am fod mae gen ni cyfrif i pawb bob aelod o'r teulu. So dwi wedi gallu defnyddio yr app ar fy ffôn eto, am fod dwi eisiau defnyddio yr un mi sgyna fi ar y Wii U ar hwn, ond nath o gymryd fi chwarter awr i weithio allan pam doedd ddim yn gadael fi ddefnyddio fo, oherwydd o'n i'n gorfod ddadgloio ar fy Wii U gynta a ffindio lle i ddadgloio, ond doedd o yn yr app mis lle oedd dylaf o fod, oedd o mewn rhyw settings arall, a rwan dwi dal yn disgwyl i servers Nintendo gadarnhau fod dwi'n cael defnyddio fo i gyrru fo lawr i ffôn fi. Mae dal yn deud dwi'n cael defnyddio fo. So, mae rhai bod nhw'n ramd a bod nhw just... So ti'n meddwl bod nhw ddim di disgwyl hyn, na? Pa mor poblogaidd mae pethau di bod. Rhai fi ddeud, ges i laff yn chwarae hwn. Deitha ni bedio. Ti just... Wel, mhrofiad i o chwarae fo'n fel awr ydy, mae'n rhwydwaith cymdeithasol yn gwaith. Ti'n ateb lot o gwestiynau. Ie, dwi'n cael ei ffeindio chi'n ymchwil. Dwi yn goffa bod down with kids. Iawn, boys? So, ond, lot o hwyl, chos ti'n llwytho fo, ti'n creu dy mi, ond mae'n rili neis achos mae'n neud lot o facial recognition stuff, a dyna'r stuff o genna i ddim ar Wii ni, cos sa'n mynd yn oed camera yn y byd yn yma, cos yr un really heidio. Dwi'n goffa... dwi'n mynd i rolio chwerthin rwan. Y moment mwy adoniol o bosib yn fy mywyd cyfan oedd chwarae fo facial recognition software Wii U. So mae gen i 2 frawd. Un brawd sydd yn Nintendo obsessive a un brawd sydd yn fod i person IT yr urdd. So fel gen ni bach o nerd ymgasglu digwydd o. So athyn ni gyd dechrau chwarae. Ac oedd un brawd yn mynd, o reit, gen i wneud mi ti. Ath y llall, a ni cael cwbl o baid, so athyn ni, diw, gyfyd angos y mol iddo fo. Chris fyny. So rydyn ni facial recognition software ar bo. A ddos allan yn edrych fel y TV chef Nancy Lam, sef dynas fach, grwn a siaidd efo spectol. Brilliant. Pa frawd o hwnna? Yn canol. Dwi'n eisiau deud enw pawb o gofni pawb dechrau'n piwsian efo online. Ond o'n Ond, oh my god, rolio chwerthin. Achos mae'n amlwg, oedd Nintendo'n trio really galed i ffindio gwyneb. A nathon nhw ffindio... Ond oedd hi just really dew. Efo spectol. Ac o'n i... Anyway, so o'n i'n meddwl, mae hyn yn mynd i fod yn gret. Oedd facial recognition software... A ni just bach fel, mae hwn yn neis. Ti'n mae'n neis, oedd yn rhywbeth o'n i'n falch o'n i'n gallu chwarae ar ffôn fi. So the stuff yna neis, a chwarae fo mi, a dod i nabod y mi, a ti'n gallu fel, ti'n creu llais bach iddi, ti'n gallu prynu dillad, ti'n neud tasgau bach, lot o ateb cwestiynau. So ddim yn gofyn i ti am posts, mae'n just yn gofyn i ti ateb y cwestiynau. A wedyn, ti'n dod i nabod y ffrindiau eraill di wrth, mae dy mi di'n dweud, mae Osian wedi ateb y cwestiwn yma, dyma sut neth o ateb. Cer draw i weld o'n i difo. So gen ti fel flat bach, a ti'n cerdded round o fo, ti'n gallu mynd i'r siop a stuff. So dyna di'r profiad cynta. So mae'n eitha hwyl fel na. So dydy o ddim yn fath o real time, dwi yn yn neud The Sims wedi croesi efo y system a Tamagotchi basically. A system sy'n hwfro fyny data pobl. Mae na lot o, a mae'n dweud, y mwy o atebion da chi'n rhoi, y mwy o pwynt ti'n cael, a'r mwy o fyddai'n dod i nabod ti. So ti'n amlwg fel, neud i na. Champion. Be di dy rif cerdyn credits chdi? 500 o bwyd. Be oedd dy enw dy anifel anwes cyntaf? Be oedd enw dy ben cyn i ddim brodi? Lle ys di i ysgol? Seriously, ydych chi ddim yn rhoi dy stuff ma allan o'r Twitter yn barod?
So oedd o'n eitha diddorol o brofiad. Dwi'n siŵr fyddai'n popio nôl fewn iddo fo bob yn hyn. Achos mae jyst yn hwyl jyst i chwarae. Dwi'n gobeithio fydd na mwy o mini-games y pethau yna fo. Hynna di'r cwestiwn i fi ydy, be di dyfodol y peth? Ydy o'n mynd i fod yn peth mae rhywun yn gosod ar ei ffôn unwaith a wedyn anghofio amdano fo, neu ydyn nhw'n mynd i fynd yn ôl iddo fo? Fi'n credu, gynnau fysa rhaid checio fo, ond yn heimlad i bydde fo'r math o beth fysa ti'n cysylltu. So ti'n ennill experience points a ti'n neud pethau hefo dy myd i mewn games ar dy Wii U, sydd wedyn yn cysylltu hefo dy Nintendo account di, sydd wedyn yn dod lawr yr app yma, a ti'n gallu dangos... So mae hwn ydi mwy fel lle mae mis ti'n byw. Ti'n efo'r profiad yma na, dos Bryn, o'r mis ar Wii U a falle na? So gyda'r 3DS, ond gyda'i ddim Mae'r plant yn really licio hynna, ond bod da ni wedi creu'r cymeriadau i gyd, da ni fo nain y taid a pawb arno fo, ti'n bod, a'i ffrindiau nhw. Ac wedyn mewn gêm, fatha... Wii Sports Resort a felly so maen nhw'n rhedeg gwmpas a wedyn maen nhw'n gweld mae nain yn gwylio fi'n rhedeg oedd mam gi yn skydivio efo ni pyddwrnod oedd o'n brill. Dwi'n gyfarwydd efo dwi'n gwrdd ar ochr yna jyst y peth i fi ydy o'n mynd i fod welon ni chydig wsos yn ôl Microsoft yn trio lawnsio chatbot newydd o fod yn rhywbeth really diniwad yes I don't like niggers neu rhywbeth oedd yn dweud i fod yn rhywbeth hollol hiliol. So the chatbot ma yn dysgu y mwyaf bobl gofyn cwestiynau iddo fo y mwyaf bobl yn ymwneud â hi oedd yn dysgu so yn amlwg achos na Twitter ydi oedd o just yr abuse ma a di bod yn llifo ati hi. So hi'n amlwg wedi cymryd hynna gyd fewn a dysgu iddo fo. A dyma sut mae AI yn gweithio. A dyma sut fydd y robots yn cymryd drosodd. A just i dechrau rhoi o'i gyd allan ar hap. A peth ydi, mae'r peth o'n edrych yn dda ar bapur, munud ti'n dechrau rhoi o pobl arno fo, ti'n ffindio allan bod... Rhai fi dweud, dwi wastad wedi teimlo bod Nintendo yn eitha safe space. Yndi, bob tro, dwi'n meddwl. So, achos oedd nhw wastad wedi bod yn... Dyn nhw ddim wedi bod fel yr Xbox abuse dros yr headsets, kind of... Dyna sy'n dda efo Splatoon. Mae yna... fatha lounge maen nhw'n gael efo neu rhywbeth fatha neu'r pafiliwn lle mae dy cymeriad di ti'n ti di creu dewis prynu'r dillad cytio allan a wedyn mae yna bobl eraill sydd yn chwaraewyr go wir o gwmpas ag efo just speech bubble bach yn deud pethau gwirion neu rhyw scribble o ryw lun maen nhw wedi wneud ond dos na ddim interactivity direct sydd yn ideal i blentyn ti'n bod a'r peth hefyd ydy so mae'r sôn bod rhywbeth 2 miliwn o bobl di lawrlwytho fo yr app yna so ydy heina actually bobl sy'n perchen hefyd ar Wii U's sy'n wedi cael defnydd allan o'r holl beth mi allan o weithio mewn ffordd ei Nintendo bod o'n gyrru bobl yn ôl mewn iddo fo ond mae'n teimlo'n Siapaneaidd iawn achos mae dy gymeriad bach di'n siarad lot a mae hi wastad yn fi beth bynnag achos dwi wedi gwneud hi'n super enthusiastic mae hi just yn siarad efo ti a wedyn mae glon yn dod allan yn llygyd hi a wedyn mae blodau yn dod allan y pen ti'n gallu gwneud yn emo ti'n gallu dod ar fel happiness ar emotions i gyd right nôl lawr a ti'n gallu gwneud nhw not enthusiastic at all a sa hynna'n brilliant ond wedyn sa ti'n cael fel penglogau bach a swirls bach blin rownd yn o hi dwi'n credu oedd o just yn rhywbeth neisiach na online trolls i fi nice change so speaking of trolls swyddog Bobl Cymru, ydych chi'n barod? Mae Ysbryd yn chwilio am swyddog arloesi digidol newydd sydd yn swnio'n super cyffroes ond dwi'n credu mae'n mynd i fod yn dalcen caled yn dydi achos
pwynt y swydd yma fydd cysylltu cynhyrchiadau S4C a'r deunydd sy'n cael ei greu hefo stuff anhygoel digidol sy'n digwydd a be lle S4C fanteisio efo hyn, lle allan nhw fynd. Mae'n mynd i fod yn eitha job anodd fi'n credu. Dwi'n gwybod lle ydych chi'n... Bryn, wyt ti'n edrych yn diplomatic, ti'n hwnt? Ti dwan, fatha person sydd tu allan i Gymru a tu allan i'r ffold, sut ti'n gweld ti? Dwi'n gwybod. Mae'r henyn, Hugh Marshall oedd yr... Mr. Friend of the show. Radio'r Cymru. Yeah, friend of the show. Mae o'n boi neis, dwi'n dwler Hugh, mae o'n absolutely lovely o foi. Mae'r ffaith bod nhw'n methu cadw rhywun oedd fatha Hugh yn y swydd yn, dwi'n meddwl yn beth drwg. Mae'n dangos eich bod ydi o'n cael, oedd o'n cael yr mynediad ac oedd o'n cael yr ymateb oedd angen i gallu neud rhywbeth dynyddiol yn y swydd. Mae'r pres bod nhw'n sôn amdan a'r lleoliad i'r swydd yn mynd i wneud o'n anodd dod ar rhywun sydd efo rhywun newydd. Manylion ydy, mi fydd y person yma yn y pen draw yn gweithio yn Canolfan Newydd S4C yn Gyfyrddin. Sy'n mynd i fod yn gret ar gyfer falle dwi eisiau dweud denu start-ups a gweithio ar meisydd tu allan i Nghaerdydd ar kind of y bubble yna, ond mae'n anodd i ti feddwl os oes na cwmnioedd Cymraeg ti'n mynd i allu mynd at i wneud y peth yma neu os na ddigon ohonyn nhw. Mae hwn yn dod yn rôl sydd angen gallu cael allan i Llundain yn hawdd. Mae'n mynd i fod yn rôl sydd yn angen cael i ffwr allan i America, i mewn Ewrop, i gallu neud ac delio fo'r cwmniodd sydd yn neud stwff fatha Netflix a Amazon ac falle. A mae'r syniad bod nhw'n mynd i fod holl ffordd y Caerfyrddin yn meddwl, wel, nid yn anoddach. A hefyd, o beth dwi'n dallt o bandings gweisionyddion sifil, dydy'r person maen nhw'n cyflogi ddim yn mynd i fod yn rôl, dydy'r person newydd sy'n mynd i fod yn rôl ddim yn dod yn lefel senior yn S4C o gwbl, so dwi'n mwyn gwybod faint mor. Ti'n mo, be ydy'r, Iestyn falle lle di jump i fynd hwn, ti'n mo, be ydy'r newidiadau nesa sydd eisiau dod, ti'n mo, mae'r app o'r diwedd wedi dod, yr equivalent i'r iPlayer, ond eto mae'r system yna, mae'r rhaglenni S4C yn cael ei cario ar iPlayer rwan, beth bynnag, ti'n mo, sydd yn haid i fi gyfaddau, a dwi ddim eisiau deud hwn, achos dwi'n gwybod mae'n waith caled yn mynd ymlaen o fewn adran technoleg gwybodaeth yn S4C. Mae'r pres sydd yn ôl i'r BBC iPlayer yn ymddangos yn y ffordd mewn gweithio, a mae gwylio'r rhaglenni S4C drwy'r iPlayer just yn rhoi y touch mwy na o brofiad defnyddio haws a safon gwell i ti. Ond fi'n gwybod os da chi'n cytuno. Wel, mae 4 blwyddyn dwi'n meddwl oedd Hugh yn y swydd, de. Ac mae lot o bethau da di cael ei wneud yn y 4 blwyddyn yna. Y prif beth i fi oedd fod S4C bron syth bin ar UView, so os ti'n neud search arno fo am pobl y cwm deud, mae o'n just yn dangos i fyny ar y sgrin tra ti'n gwylio rhaglen arall pa pobl y cwm ti eisiau gwylio, ac wedyn ti'n dewis o, mae'n dechrau chwarae'n syth, ac mae hwnna yn wych, fel na mae teledu fod i weithio. Ti'n ma be, fi'n mynd i ddeud, dwi'n cytuno'n llwyr achos mae gwachod stuff trwy'r UView app yn gret, achos o'n i'n meddwl amdan gwachod stuff trwy just ar laptop i a stuff, mae'n bach yn anodd i ffindio pethau. Trwy'r UView app, mae'n ffantastig, dwi'n cytuno. Ie. A'r problem dwi'n meddwl dwi'n mynd i fod efo ydy'r person newydd dod efo'r un fath o gysylltiadau mewn i'r rheolwyr a falle a gallu bod efo'r igon o fatha reim o'i gwmpas nhw i gallu neud y newidiadau sydd angen i neud. Peth ydym hefyd teimlo ydy rhywbeth mwy
mae hyn yn stwff o gwmpas yr ochra, yn ytrach na eich stwff yn y canol, yn y ffordd mae S4C yn cadw hawliau ar gyfer eu rhaglenni, y ffordd maen nhw wedyn yn meddwl am yr cynnwys maen nhw'n creu. So diolch yn o reidrwydd, mae swyddog datblygu. Dyn ni wedi bod yn siarad lot am y download shop ers blynydden, ti'n meddwl bys hwnna'n... A mae'r syniad bod, mae strategaeth digidol yn gret, ond mae rhaid i bod yna rhywbeth i bwydo mewn i'r strategaeth digidol. So, sôn am y math o'r raglenni maen nhw'n comisiynu, a beth sy'n digwydd o'r hawliau, ydyn nhw wedyn efo'r hawliau i roed o fyny ar stwm fel Netflix ar Amazon Prime, ydyn nhw efo... A bod hwn i gyd yn dod reit o'r cychwyn pan mae'r stuff yn cael ei comisiynu. So... Achos dyna beth sy'n digwydd, dwi'n credu bod lot o'r cwmnïau, na llethydd Iestyn gwybod hyn, mae'r cwmnïau sydd yn creu y stwff, ti'n rhoi yr hawl i S4C am hyn amser, wedyn mae'r hawl yn dod yn ôl, a mae'na lot o hynna i gyd yn stwff really dyrys. Bron o bod gwleidyddol yn sicr cyfreithiol, cyn i ti allu fynd at, fel ti'n deud, dy cwmnïau mawr dros môr o pethau, a di hwnna'n falle llai o stuff digidol o mwy o stuff just gwerthu Cymru dros y môr, math o beth. Ti sôn amdan, chos eto, dio ddim, fath o dweud, so gyda ni broblem efo, sy'n neb eisiau, sy'n neb efo diddordeb yn y cynnwys da ni'n creu. Dweud, wel, sut ti'n rhoi dallan? Wel, da ni'n rhoi dallan ar y sianel bach ma fa. Dweud, oce, wel, da ni'n clywed o'r peth we ma, da ni'n neud peth a gwen, wel, ni adeiladu fa fa, a bydd bob dim yn gret. So dweud, ond mae haich ti cael stwff i roed ar y we. Dio ddim just fel quote Kevin Costner sydd ddim yn dod yn amal, ond mae quote Kevin Costner yn mynd i gael ei dynnu allan o'r bocs heno bar ar pawb. Mwyn bedwar finger fa ma, boys. Yeah. If you build it, they will come. Ia. Ond peth di, mae angen rhywbeth i roed yn y siop, does? Hyn ydy'r peth. Ac os ydy'r cynnwys i mynd i roed yn y siop a roed ar... O, dwi'n misio nhw ddysgu ni fewn i'r un twll, a mae... Tywod... ein ffrindiau yn beth yn nhw'r llyfrau cyngor llyfrau lle maen nhw wedi agor siop gwerthu llyfrau caled a digidol, ond wrth gwrs mae'n anodd cael gafel arnyn nhw ar unrhyw dyfais, ond fod maen nhw'n gaeth o fewn y gwefan ma, wedyn ti'n gorfod cael nhw allan, a dyna dwi'n gweld y problem gyn BBC i siop digidol hefyd. Ond maen nhw'n dweud fydd y rhaglenni i gyd yn y dyfodol ar gael drwy iPlayer, os ti'n prynu nhw yna. Ond y peth ydy, mae pobl yn prynu pethau ar llefydd eraill ar y funud, fatha Google Play. A hynna di lle mae'r trwyddedau dod i fewn. So sydd yn nightmare. Trwyddedau. Hai fi ddeud, dyna lle dwi ar hyn o bryd yn cysidro yn galed iawn bod fy holl DVDs just yn mynd off yr rwle, cos mae'n ormod. A dydw i ddim just yn mynd trwy, can i watched? A dwi ddim yn mynd trwy DVDs yn mynd, can i watched rhywbeth? Ond mae mor anodd i wybod, lle ydw i yn mynd i rhoi ymhres, neu lle dwi'n mynd i brynu'n stwff newydd, os dwi'n prynu ffilm newydd. Ti'n feddwl? Just ddim, achos mae'n odion, ges i... chwarae teg, fy hyfryd wr, ar sil y mame, yn lle prynu blodau, bys yn neud fi disian, neu siocled, bys yn neud fi'n dew, metho brynu Spectre i fi ar Blu-ray, ni fel, acos o'n i heb weld o bain, so ddim wedi gallu mynd i'r cinema. Ond oedd hwnna, ti'n cael digital copy, oedd y digital copy hwnna ar Google Play, a ni'n really impressed, cos ni'n fel, oedd e'n blygu gael hwn, bob man, mae'n brilliant, so mae fwy o hyn yn digwydd, so ni on it. A oedd y peth hefyd, dwi'n ydy beth sy'n digwydd yn y dyfodol, os pa mae Google penderfynu, actually, da ni'n misio neu Google Play mwy, so da ni'n mynd... Dyna'r peth. It's gonna go away. So DVDs fi. Rhywun peth mae Microsoft yn neud bob dim, maen nhw'n just yn, da ni'n neud y music service yma ddim mwy, da ni'n cael lawr os da chi eisiau symud eich music drosodd, mae gennych chi 10 diwrnod i neud, fel arall da chi'n cochi bob dim. Ond yn ôl i'r arloes o'r digidol yn S4C, achos mae o'n hollol allweddol, ond dwi'n really
eisiau gweld, be fydd y cyfeiriad, be fydd y cyfeiriad i fynd, beth, be mae'r gynulleid, so ti bron yn deud bod eisiau ymchwil mawr yn deud, reit, y gynulleidfa, ti angen gwybod fel. Dwi'n yn ôl i be mae Ysbryd yn disgwyl allan o'r rôl. Be di, dwi'n siarad yn aml am y stwff dwi'n yn gwaith, ond exception to the rule. So, be da ni wedi bod yn trio neud wan ydy, oedd wedi bod efo patrwm drwg o creu prosiectau, just gadael prosiect redag trwad, a wedyn dod allan diwedd, a mae gen ni'r thing oedd y prosiect i wneud, a y problem ydy, oedd y pobl oedd wedi gofyn y prosiect wedi gadael. So, da ni'n gwybod os oedd y prosiect actually wedi dod a be oedd yn eisiau dechrau. So, beth da ni'n wan ydy bod da ni actually mae hwn yn arloesol dros ben. Da ni sgwennu lawr fatha success criteria. Dyma be mae'r prosiect yma fod i wneud. So, da ni wedyn yn asesu diwedd ydy'r prosiect yma wedi dod yn allan yn erbyn y criteria. Ydy ni wedi cael be da ni wedi gofyn amdan. Arloesol, ond sylfaenol. A'r stwff yma ydy, be mae Ysbryd yn disgwyl allan o'r rôl yma, ac os be maen nhw'n gofyn amdan yn rhywbeth call sy'n hwyrol sydd rhywun actually gallu datblygu, gret. Os mae'n mynd i fod o rhywbeth fatha dod a miliwn o wylwyr newydd i Ysbryd, a dweud, okay, well, not gonna happen. So, hyn y peth, a be maen nhw'n disgwyl allan o'r rôl, ac ydy nhw wedyn ydy'r reolwyr Ysbryd wedyn y bosses, y person newydd ma, i gon call a cyfrwys i gallu wedyn cefnogi'r person yma i wneud be sydd angen. Mae'n mynd i fod yn ddryd, mae'n mynd i fod yn anodd. Mae rhaid i nhw wedyn fod i gon dewr i sefyll tu ôl i'r person yma a roed y cynogaeth iddyn nhw i gallu wneud be maen nhw eisiau, i gallu wneud y dyfodol y sianel mwyn o lai. Mae o'n ddyrus iawn, achos mae o, a ni dwi'n siarad cynt, mae'r math o beth sy'n mynd, mae'n briliant, gallu ti neud hyn, gallu ti neud hyn, gallu ti neud hyn. Ond bys yr rhaid i ti feddwl fel athronydd neu person busnes neu rhywbeth yn edrych dweud, os by'r stwff cool gallen ni fod yn neud, ti'n goffa meddwl fel eitha hir dymor, a mae hynna mor anodd yn byd tech yn dydio. Fel oedd ni sôn, oedd hi trio cael gwarad o 5-year plan. Swnio'n reit stalinistaidd, ond yna. Oedd y bos, be ydych chi'n neud 5 mlynedd yn ôl? Fath o beth, oedd dweud, beth ti'n mynd yn neud 5 mlynedd o wan? No idea. So, mae'n anodd dros ben. Ac eto, dyna pan mae'n mynd yn ôl i'r syniad, be mae'r rôl mae'n fod i wneud. A wedyn, hwnna wedyn ydy'r ffordd mesur wedyn. Ydy be dwi'n wneud yn mynd â ni tuag at yr 5 peth yma. Gret. Dyn nhw'n cario ymlaen yn y ffordd yna. Ac bod i gon... Mae'r person yn mynd i mesio fyny, maen nhw'n mynd i wneud cangymeriadau, ond y peth ydy wedyn ydy bod i gon dewn i dal sefyll tu ôl nhw, dweud, na, da ni'n coelio yn y ffordd da ni'n mynd, hwn fydd y dyfodol, a da ni am sticio efo fo. Fi yn cael y teimlad yna, rhai fi ddeud, bod Ysbryd fel sianel yn hyderus iawn bod nhw eisiau trio cael gymaint o stwff allan yn digidol i bobl. Dyn nhw ddim yn meddwl yn... Iestyn, wyt ti yn y maes hefyd, sori, wrandawyr, mae hwn yn gallu mynd bach yn thing, ond fel, materion o bwys i'r genedl, dwi'n credu bod y stuff digidol, maen nhw eisiau neud o, a mae yn digwydd. Y peth ydy efo'r digidol, un o'r problemau mwyaf sgynna ni yng Nghymru, ydy sgynna ni mae sgiliau yng Nghymru i wneud lot o'r pethau yma. Fatha, da ni fel yn cwmni da, a hyd yn oed yn rondo hefyd, o'n i'n siarad efo Derek, sydd yn rhedeg i ochr digidol nhw yn fyna, ac maen nhw'n cael goblin o draffarth, rhywun peth a ni, yn ffindio pobl sydd yn gwybod sydd i wneud y gwaith,
tywod, digon hawdd, tywod, cael rhywun sy'n gallu gwneud gwefan, ond pan mae'n dod i'r gwaith calad iawn o dod â pethau at ei gilydd a creu apps newydd sydd yn dod â rhywbeth newydd i'r maes, dydy'r pobl ddim yna, ac os ma nhw yn dod allan coleg efo'r sgiliau yma, ma' nhw'n mynd i llefydd mwy efo jobsys. Ac eto, mae rhoi nhw wedyn yn pendraw y byd, terma sort of y scene yna, mae rhoi nhw allan y Caerfyrddin yn mynd i fod yn, wel, bach yn anoddach fydd. So, yeah. Mi newn ni symud yn gyflym ymlaen, cys mae hwn wedi bod yn drwm ac yn ddyrus ac yn dyfodol yr iaith ac yn y blaen. Beth am ni chwarae ceir? Tesla, Iestyn, ti sydd wedi rhoi hwn yn running order, car newydd, sy'n edrych yn gret. Bryn, ti wedi gwneud? Na, Iestyn. O, dwi'n meddwl oedd ddain yn gwneud. Pawb di cynhyrfu, Elon Musk wedi wneud i to. Tesla Model 3, mae'n edrych yn garbach hyfryd, a mae fod yn whippet o gyflym fyd. Beth y deal efo hwn? So, car trydanol i bawb. Cyfan gwbl. O, ar gyfer pawb, fath o beth. So, mae'r stwff mae'n bod yn neud fatha mae'r Nissan Leaf mewn ffordd, ie. So, y syniad ydy bod nhw'n trio creu car trydanol sydd fydd rhywun dynyddio, sydd ddim yn dod yn dweud dros ben i bobl, mae hwn yn y bracket sydd mae rhywun yn gallu prynu fo. A eto mewn i ryw radda, dwi'n meddwl eto fel yn ei sôn am rhoi cic dan dyn wacom, mae hwn yn trio rhoi cic dan dyn cwmnïau ceir i trio dweud mae actually haid i ni feddwl am dan ceir trydanol a ffordd da ni actually creu regni i gallu symud pobl un i llall. Sut mae'r rhwydwaith chargio yn edrych yn Bryden ar hyn o bryd? Mae'n reit a gwmpas pen yma. Yn Llundain, ti'n iawn. Ond os da chi'n, mae'n rhyw wefan arbennig sy'n dangos y chargers i gyd, a mae'n miliynau dros y wlad yma, mae'n anhygol. Faint o sy'n na? Ti'n gwybod lle di'r un dwi wedi gweld fatha? IKEA. Ond tydi'r peth. Bobl yn do fewn, chargio i ceir trydanol, siopan IKEA. Mae fel byw y freuddwyd Scandinavia. Ond tydi'r peth, mae'r syniad wan bod ceir da, mae pobl actually wedi dod â prynu yn dod mewn i'r bracket pris na. Yn meddwl bydd pobl wedyn yn deud, mae well i ni roed chargers ceir i mewn. So bydd Tesco newydd yn agor, bydd na banc mawr o chargers ceir. Bydd na blocs tai newydd yn cael godi. Bydd na chargers cael roed i fewn fel standard kit yna. Ond un o'r pethau mawr mae'r un yma oedd sy'n wahanol i lot o rei sydd wedi dod allan yn y wlad yma, mae'n gallu dreifio dros 230 milltir heb cyn gorau chargio eto. Sydd yn cyfro rhan fwyaf siwrna pawb, dydi? So ni'n gallu cyrraedd Machynlleth a hanner ffordd nôl. A ydy'r peth, ti'n really mynd i gyrru mwy na 200 milltir mewn un slog. Diwrnod felly. Dwi wedi gwneud 400 mewn un diwrnod, ond mae'n rhywbeth arall. Ti ddim yn hoffi cysgu na? Hen swydd a'r gas gyda'r swydd yna, a gwrs i gyrru holl ffordd fyny'r Alban ac yn ôl mewn diwrnod. Not good. Ti'n siocio fi bod ti ddim dal yn y swydd yna. Dyna sioc. So, dyfodol ceir, ti'n meddwl, mae pethau fel un yn neud ti ddim yn well amdan y byd, pan ti'n meddwl, mae'r byd yn mynd tits up. Ond ti'n meddwl, wel, mae gwyddoniaeth yn gallu dod a hwn yw'r peth sgyn o fod i bod deud mwyn o lai mae yna bobl wedi dod a di creu y farchnad yma a mwyn nhw'n ista
ar y farchnad a maen nhw wedi penderfynu da ni'n neud lot o bres allan o hwn nhw'n ni ddim byd arall chys da ni'n dod â ligon o bres i mewn gret hwre a mae mascot wedi o'n dweud mae gen i toman o bres and I don't give a shit so lle mae Elon Musk wedi neud i bres? Wel, fod un o'r pobl contained email encryption ta SSL certificates hang on dim rhywbeth fatha LinkedIn nath o werthu dim fod hang on dyna fo fyny wan zip2x.com and PayPal PayPal oedd o PayPal so hwna fo sydd wedi gwerthu eBay a wedyn ydi ond be nath o y plan oedd gyda fo o'r dechrau meddwl fo oedd dwi'n mynd i wneud un car bach da ni'n gallu mynd i adeiladu mymryn ohonyn nhw ond gwerthu nhw am bris mawr a wedyn neith hwnna y pres hwnna gadael ni adeiladu un arall so da ni'n gallu wneud un mwy a gwerthu am chydig llai a so on and so forth tan ti'n cyrraedd y car yma sydd da ni'n gallu adeiladu lot ohonyn nhw am bris y fforddiadwy so mae wedi gweithio allan yn gret iddo fo. Ond mae gennyn nhw y cwmni Tesla enw da iawn o ran lot o fans. Mae nhw bach o cult o gwmni beth bynnag. Mae o'n sydd wedi bod mae o'n edrych ar o dweud, wel, sy'n gallu jyst eistedd ar y pres mae gyd ar wneud i byd efo fo. A wedyn, mae o'n mynd, actually, dwi'n licio gwyddoniaeth, dwi'n licio pethau cool, dwi'n mynd i adeiladu rocket sy'n gallu mynd â pethau fyny i'r International Space Station a nesaf peth i ddim. Dwi'n mynd i adeiladu car sy'n gallu redag ar trydan. Dwi'n mynd i redag Hyperloop o San Francisco i Los Angeles. Chys dwi'n gallu, chys gyda'r pres. Ti'n mo be, dyma'r math o entrepreneurs / gwyddonwyr / arloeswyr, bing! Dreg. Ti'n mo, sydd yn neud gwahaniaeth. Ond ydy'r peth sydd ydi disruptio'r farchnad a mae o'n pwysio'r farchnad ymlaen, chos mae Ford wan yn mynd i gwrdd dweud, shit, mae haid i ni neud rhywbeth wan. Well i ni neud rhywbeth, Mae Vauxhall yn dweud, mae haid i ni neud rhywbeth. Mae Mini a BMW yn mynd i gwrdd neud rhywbeth. Mae hwn yn pwysio'r farchnad ymlaen yn neud pethau. Ti'n gwybod beth, mae ceir petrol yn just yn teimlo yn archaic ti'n feddwl mae fel pan bod ni dal yn neud yr un principles sy'n dod ôl i be oedd Henry Ford yn neud a mwyn yn ôl yn 19 rhywbeth admittedly ddo oedd hwnna bach o jump main o ceffylau oedd like a meal of runway ond ti'n sôn am fatha newid wan o'r fatha'r brickphones i'r iPhone fath o beth hwnna'n jump fel a wan i ryw radd so pam diom di digwydd ryw radd sa ti'n gallu deud mae Apple yn dechrau dod i fewn i'r patrwm yna wan chos beth i'n rhywbeth ni'n gweld ydy beth newid eta bach a beth sydd angen wan rhywun arall dod i fewn rhywun cic fan i ti nhw os ymwneud ni mlaen eto dyma ffordd technoleg yn symud ymlaen mae yna rhywun newydd ddod i fyny rhywun cic fan i ti yn y person sydd sefydlog a mae'r technoleg yn symud ymlaen os ti'n mynd i siop ceir rwan ac yn ista mewn car newydd blwyddyn yma ac ti wedi ista mewn Tesla 3 blwyddyn yn ôl mae'r un blwyddyn yma petrol teimlo gymaint fwy hen na'r un Tesla 3 blwyddyn yn ôl maen nhw'n gymaint ar ei ôl hi maen nhw'n meddwl yn wahanol iawn am sut i wneud o boys da ni yn mynd i gyffwrdd yn rili gyflym ar mae gobeithio'n o digwyddiad Hacio'r Iaith 2016 croesi bysedd mae yn mynd i fod yn digwydd yn ystod mis Ebrill ond dydy lleoliadau a pethau heb i hwyl y lawr so falle fyddwn ni'n neud podlediad cyflym yn edrych ymlaen ato fo / yn y digwyddiad os fyddwn ni wedi cael bach mwy wybodaeth ystywyd yr Americanwyr watch this Squarespace drink mae Bryn wedi creu i drinking game Haclediad personol i hun yn ystod hwn a dwi just wedi bod yn deud pethau mostly quotes Jeff Goldblum i weld o neud o nhw'n ni printio 2 lama style print-out i chi ar gyfer yr rhifin nesa ond ar ddiwedd pob
pwyllgor da. Da ni'n deud unrhyw fusnes arall, boys? Pawb yn hapus rapus. Felly ddedwn ni am Haclediad 48. Diolch yn anadwy i chi am wrando. Ni wastad yn gwerthfawrogi chi. Ni'n gwybod os oes na rwy'n allan yna. Ond da ni'n joio. Gobeithio bod chi yn fyd. Ni'n gobeithio weld chi yn digwyddiad Hacio'r iaith. Os na, mi fyddwn ni nôl mewn chydig efo Haclediad 49 hyd yn oed. Ys dwi wedi cofio sut i siarad. Felly am heno ddedwn ni hwyl fawr hwyl fawr gen Iestyn. A hwyl fawr gen i mi, Sioned. Diolch yn fawr i chi am wrando. A tyra! Ta-ra!